Pamarenta sian Kabupaten Karo, Sumatera Utara mamareso ulaon na dipatupa di jabur na adong di Kota Berastagi, Kabupaten Karo, di ari Minggu tanggal 30 bulan 5 na salpu. Haroro ni pamarenta on laho marnida angka na torop i tarsingot tu haradeon na torop padalan protokol kesehatan. Bupati, Kapolres, Dandim rap dohot angka pejabat na asing rap udur do ro marnida ulaon i. Jala hatiha i dipaingot Bupati do asa sai tongtong padalan protokol kesehatan saluhut angka na ro tu pesta i. Laos dihatahon nasida do saluhut angka ulaon na so padalan protokol kesehatan boi do dipaso pamarenta ulaon i. Kunjungan dalam arti untuk pemeriksaan jambur-jambur yang punya pesta atau dikatakan sidak yang punya pesta, apakah dia betul-betul melaksanakan protokol kesehatan, dan sekaligus memberikan bimbingan dan arahan kepada peserta semua pihak yang hadir dan juga yang punya jambur agar melaksanakan apa yang telah kita buat surat dari surat bupati dalam keputusan bupati, bahwa apabila yang pemilik jambur tidak mengikuti protokol kesehatan, maka jamburnya bisa ditutup. Di ulaon i diperiksa petugas do piga-piga halak na di ulaon i atik adong na positif COVID-19. Jala molo tung adong na positif, pintor luluan ni petugas do angka halak na hea rap hundul dohot pasien na positif i. Kalau kita melihat bahwa di tempat itu memang ada kerumunan, kita melakukan random sampling ya, untuk kita melihat apakah memang besaran kasus di dalam tempat itu yang berkerumun itu bagaimana. Dan kita untuk hari ini di tempat ini kita mengambil 10 sampling. Yang saya lihat tadi sampai nomor 5 ya, lima masih semua negatif. Ulaon na dipareso pesta adat on dipadalan pamarenta laho mangambati mara COVID-19 di Kabupaten Karo. Sian Kabupaten Karo, Toba TV mambaritahon.